Si tienes algún cambio que realizar en la misma zona, el mejor momento es antes de empezar. En mi caso, cambié el aplique, barnicé la barandilla y pinté el zócalo. La recomendación es estirar el suelo vinílico 24 horas antes de su instalación. Y por supuesto, antes de instalar cualquier vinilo o suelo vinílico, es importante limpiar muy bien la zona donde se va a colocar. Comenzamos por instalar el vinilo del frente de escalón, que también llamamos contrahuella. Primero lo situamos donde va a ir colocado. Nos ayudamos de cinta de carrocero, la colocamos en el medio, porque haremos primero una mitad y luego la otra. Despegamos el vinilo, cortamos la parte trasera y vamos pegando el adhesivo al frente de escalón. Si el vinilo no tiene la medida exacta del frente, no habrá ningún problema en cortarlo ayudándote con un cúter o una tijera. Es importante que pases bien la espátula las veces que haga falta para que no se cree ninguna arruga ni ninguna burbuja. Este proceso lo repetiremos con cada uno de los escalones de nuestras escaleras. En mi caso, como las escaleras eran muy antiguas, no medían todas igual y tuve que tomar medidas de cada una para ir llevando cada medida al suelo vinílico. Se puede cortar tanto con cúter como con tijeras. Colocamos cada pieza en su lugar. Y si hay alguna pieza un poco más complicada, podemos ayudarnos con alguna plantilla de cartón. Continuamos ahora colocando cinta de doble cara por el perímetro para fijar el suelo vinílico. Y hacemos lo mismo para la parte alta del frente, que también irá con suelo vinílico. Ahora colocamos cinta de carrocero por el perímetro para que el acabado con silicona quede más curioso. Sellamos con silicona el suelo vinílico. Tan pronto sellamos, pasamos el dedo y quitamos la cinta de carrocero puesta anteriormente. Ahora pegamos con un pegamento potente la cantonera de PVC con el que haremos el remate entre los dos suelos vinílicos. Por último, sellamos con silicona transparente todo lo que es el perímetro del vinilo que hemos pegado en el frente. Con esto conseguimos que toda la escalera quede bien sellada y que por lo tanto podamos limpiar, aspirar o fregar con productos de limpieza habituales sin problema. Y ya tenemos nuestra escalera reformada sin obras, sin haber levantado nada de polvillo de obra durante el proceso. He podido seguir utilizando las escaleras sin problema en este tiempo y marcando yo misma en qué plazos la quería terminar. Nos vemos en el próximo vídeo.